Hi everyone, my name is Ayanda from South Africa. Today I'll be doing small talk in Xhosa. Ungubani igama lakho? Ungubani igama lakho? Ungubani igama lakho means what is your name? Igama lam ndingu-Ayanda. Igama lam ndingu-Ayanda. Igama lam ndingu-Ayanda means my name is. May I kiss you? Ndingakuncamisa. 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 Ndingakuncamisa means may I kiss you? Ndiyakuthanda. Ndiyakuthanda. Ndiyakuthanda means I love you. Ndiyakukhumbula. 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 Ndiyakukhumbula means I miss you. Thank you everyone for watching this video. Please like and subscribe to my channel. The link is right down below.